Hola a todos y bienvenidos a la cuarta clase en este curso de 10 días de galés. Hoy vamos a agregar dos palabras nuevas a las construcciones que ya sabemos en galés. ¿Están listos? Vamos! Tyd efo fi, awn ni am dro i'r castell lle buodd o. Tyd efo fi, awn ni i'r tŵr i wrando ar y dŵr. Para decir algún día en galés, decimos rhyw ddydd. Rhyw ddydd. Rhyw ddydd. Algún día. Rhyw ddydd. Me gustaría algún día. Hoffwn i rhyw ddydd. Yo quiero algún día. Dwi isio rhyw ddydd. Hablar galés algún día. Siarad Cymraeg rhyw ddydd. Hablar galés con vos algún día. Siarad Cymraeg efo ti rhyw ddydd. Quiero hablar galés con vos algún día. Dwi isio siarad Cymraeg efo ti rhyw ddydd. Me gustaría pasear. Hoffwn i fynd am dro. Me gustaría pasear algún día. Hoffwn i fynd am dro rhyw ddydd. Okay. La parte fynd am dro, la parte fynd o mynd, que ya hemos visto que mynd o fynd significa lo mismo en la frase fynd am dro o mynd am dro. La palabra mynd significa ir, es un verbo, irse o ir, mynd. Y el país de Gales, en galés, es Gymru. Cymru. Cymru. Pero la vamos a aprender en la frase mynd i Gymru. Ir a Gales. Mynd i Gymru. Mynd i Gymru. Mynd i Gymru. Ir a Gales. Mynd i Gymru. Quiero ir a Gales. Dwi isio mynd i Gymru. Me gustaría ir a Gales. Hoffwn i fynd i Gymru. Me gustaría ir a Gales con vos. Hoffwn i fynd i Gymru efo ti. Me gustaría ir a Gales y hablar galés. Hoffwn i fynd i Gymru a siarad Cymraeg. Me gustaría ir a Gales algún día. Hoffwn i fynd i Gymru rhyw ddydd. Me gustaría ir a Gales algún día y hablar galés. Hoffwn i fynd i Gymru rhyw ddydd a siarad Cymraeg. Muy bien, da iawn, fantastic. Es mucho trabajo para el cerebro, so, da iawn, muy bien. Nos vemos mañana. Hwyl! Awn ni am dro i'r castell.